Giyé de episode or mazé Bormar torokkiré ruki raké de military hala kanunor zoriya aam maincór zindigiré hóraf bananor fúañti fúañti uore tákkar military baade aam military ókkolor zibonoré udda jahannam banai félaiyé de yiánor babote hotá hoó giyé. E episode ibát Bormar lagatar tarikoré tuli dóra zaibou. Military sokto kanunor zoriya Bormar border guard fulic udda nizor dec sári Bangladecór ar atarafor dec ókkolor mazé fana loiyé de endilla becá-becí asé. 8 tarík Agost 2008 salor mazé Bangladecót fana loiyé de tin zon Bormar border guard fulic, ek nombor mazé Zaw Myo Thu, dui nombor mazé Thwin Naing, tin nombor mazé Aung San Win cámil accíl. Dái aiccé de tin zon border guard fulicor cekayet accíl de, ítarar beton accíl de ek macor mazé Bormar thiañ 21,000 thiañ accíl. Ze woktót Bormar mazé 50 kezi soilor dam 25,000 thiañ accíl. Hoitó sailé e thiañ iín loi 50 kezi wala ek bosta soiló kina nozaito. Ítara hoóil de, añára fura femilir baki hórosoré keéngorí adai goríyum, zodi añárar beton endilla hom ódde óile? Añárar fuain céndor foraforir hóros tó duror hotá, dui woktór báto ítararé cúndor gorí di nofaittám. Wokto mutabek dui wokto bát don, yahá tok ke dhoóñr ekkán célenzor mukabela goré fano zaitó. Yíanolla añára Bangladecór mazé dái aigiyí goi de. Añára Bangladecór din mozuri ham gorí nizor fuain céndor fet bóraite asán óibo de yíanor acá loi. Endilla házaro muamela Bormar border elakar mazé fottí din uwát asé. Ziyán Bormar mazé nainsafi ar lamba wokto íte loi larái gorát tákonor wajá buli hoi hoó za. Aijjar dinor mazé Bormar bout izzot wala manúic ókkol duniyar kuna bokuna dec ókkolor mazé zaiyóre bicí goribi ar beizzotir zindigi goitté mojbur ói asé. Bormar 500 zomin bout boro boro elaka ókkol manúic sára fori asé. Ehónor woktor teknolojir zomanar mazé udda Bormar bout manúic ókkol e teknolojir faida hásil gorí faronottún mahrum asé. Wokto ekkán endilla accíl de, Eciyar bout dec ókkolottún nizor ruzi, nizor zindigi solaibólla, nizor códori thiañ foicáre muúmikká barái loi zaibólla buli Bormar decór mazé zaito. Bicí dilor duk loiyóre e hotá hoó foré de, aijjar dinor mazé Bormar decór bacinda ókkol nizor dec sáriyoré hañsór dec ókkolor mazé zai, nizor maa bóinoré sóori di hoón baade yó nizor maa bóinor izzot besi háite mojbur ói zargói. Bormar héfazoti entezamot thík gorá giyé de Bormar military ókkol nizor koumor mazé yáto fara ókkolor mazé lami aiyé de óile ítarar dhoore manúic ókkol háfe. Ítara nizor manúic ókkol héfazot rakonor zagar mazé uldha tarár uore dhoilla bodhoilla zulum setum ókkol gorí aiyér. Zará manúicor theksor thiañ loiyóre nizor fet faler. Yíanor sirif ekkán wajá óilde, lamba wokto óite loi Bormar military jenerel ókkol nizor faidaré zatir faidar uore mukoddom raká. Januari 4 tarík 1948-ot Briticottún Borma azadi foonor baade Bormar foóila president, fahariya elakar Supreme Councilor chairman Mistar Kyaw Soe Tee-ore zimmadari diya giyíl. Íbar sórdarir tole lagatar 9 din foijjonto Bormar torokkilla noiya kanun ar torikare bana giyíl. Ziyán bananor fore Mistar Kyaw Soe Tee-ye nize baade sain goijjíl. Yar baade presidente ar íba baade yó dhoilla bodhoilla ministrir mazé kabel manúic ókkolore zimmadari tuli dil. Endilla gorí ekzon kabel ar solahiyot wala praim ministaror hát dóri Bormar cánti ar torokkillai hókumot bana giyíl. Mistar U Nu íba ekzon eskulor mastor accíl. Jenerel Aung San íbare nize baade siyasi moidanor mazé lamail. Íba endilla mozbut no de gairi mustahkam noiya hókumotor zimmadari adai goittó zaiyóre beca beci muckilator mazé fori giyíl goi. Yíanor wajá accíl de BCP namor Borma Kongres Parti ar Pasapalla Partir Borma azadi foonor enkelabor mazé beca beci kurbani accíl. E hotá kabile zikir de ek woktót mazé Thakin Sein Tun dunú zon BCP partir mazé accíl. Baadottún ítarar mazé ektelaf ói Jenerel Aung San BCP ttún neeli Pasapalla partir mazé cámil óil. E dunú lidar ekzon ekzon loi hándani bicí korib óileyo dunúzon duwá dhoóñr dhoóñr Bormár síyasí fathír zimmadar ónor zoriya ítarar mazé din din ektelaf barát accíl. Ar ek dhákottu e dunú lidar Jeneral Aung San ar Thakin Sentu ekku borabor Mistar Unore izzot goittó. Kintu Mistar Unu Pasabolla fathittún Praim Ministar ónor zoriya íbar lói Thakin Sentuor taallukator mazé din din hóraf óat accíl. Ziyánor zoriya parlimentor foóila boiçókor mazé códore ekonomik fathor mazé parlimen membor ókkolor dormiyanot ektelaf ónor zoriya BCP walkout goríyoré soli gílgói. Borma Kongres Fathi mojilisottún baáir ói gílgói. Yahá tok ki ítara hókumotottú bidai loi hókumotor hílaf mustokil fathi banaiyóre hókumotor uore zure cure hámla cúru gorí dil. E hálot yíanor mazé kessú din baade wokto yíanor hókumotor sórdarit tole accíl de militari rejiment 1 nombor udda 3 nombor Unu hókumotor hílaf bogawot goríyoré Bormis Kongres Fathi, BCP r fúañre mili gílgói. Pasapala ar BCP dunú fathir taakot, militarir taakot 20,000 20,000 ói gílgói. British hókumotottún Bormár decór azadi fai baade cánti gorí niyác bodolibólla wokto yó nofa. Hókumotor taakot fúainna fúainna faibólla nizor zatir bútore taakotor heros loi górgua hoziya larái ókkol cúru ói gílgói. Yahá tok ke uggúa fathi ar uggúa fathire nisto nabud gorí nizor hókumot banaibólla zibbatot lagi gílgói. Yahá tok ke BCP fathir militari ókkole Rengun ar Mandile baade Bormár becá-becí boro boro cóor ókkol cóthara 70% foijjonto nizor dohólor mazé loi félail. Lamba wokto foijjonto solat accíl de górgua laráir zoriya decór taalimi ar ekonomik sistem ekkubare borbad ói gílgói. E górgua laráir mazé dunú dhákottún cót cót decítta juwan ókkol mara gíl. Ar cóto cóto juwan ókkol gail óil. Céc foijjonto Pasapala hókumote himmot hára ói bogawot goróinna guruf BCP re hókumotor ahám hissá banaibólla ektorfá corto coraiyot sára maf gorí diyar elan dil. Aste aste ítararé dhoilla bodhoilla laloc dahái hókumotor ahám zaga ókkolor mazé tulí diyoré BCP r ahéri gura foijjonto komzur gorí félail. Yahá tok ke hoyek bosóror bútore BCP r wujud udda hótom gorí dil. Kintu hókumotor hélaf enkilab goróinna faári cóñço cóñço zati ókkole beggúlune nizor nizor elakar mazé hókumotor hélaf hátiyar wala fathi ókkol tuillíl. BCP r mazé cámil accíl de Bormár zati ókkol Pasapala hókumot loi milibólla waadanamat sáin goilleyó, kintu fottí uggúa cóñço cóñço zati ókkol nizor nizor elakaré otonomi sistem loiyóre hókumot goríbolla hókumotor hélaf hátiyar wala fathi banaiyóre nizor nizor elakar mazé taakot wala gáñthi ókkol banai hókumot loiyóre larái gorát accíl. Wokto yían óite aijja 2024 foijjonto ze larái solat asé, zendinor asór Arkan só oinno oinno estet ókkolor mazé ehón foijjonto dehá zar. Añár rosom, añár miras.